Nnbi عليه الصلاة والسلام i d-yenna: بني الإسلام على خمس, les cinq piliers. Beɛd ttewḥid, d taẓallit. Nekni ikcem-aɣ-d cciṭan irwi-yaɣ. Wa s-iqqar ar tzewǧeḍ, wa s-iqqar ar tebnuḍ, wa s-iqqar ad tafeḍ lxedma, win yesɛan lxedma s-iqqar ad tawiḍ la retraite. Dɣa aṭas i d-yewwi chaos, ad d-yehdu Rebbi taxelqit-is. D ayen i yessawḍen amedyaz ixeddmen isefra, yenna-yas: a lmumnin, iyyaw ad nru f lweqt-agi deg nella. Mačči akken ɛud ad teḍru, ineslem ur nettẓalla. Ssuq ma yeɛmer ad yefru, ɣas ma yezzenz s leɣla. Bɣiɣ ad d-iniɣ, wagi tt-yebdan f 55. I lukan ad kent-iniɣ i wigad yesɛan 60 jamais ẓullen. D ccix lǧameɛ, ɛeddan akk deg yiwet n lmeḥna d tameqqrant. D acu-tt lmeḥna-agi? Mi ara s-d-awin yiwen ad iẓẓal fell-as, ad isteqsi. Ad s-yini: amexluq-agi, ça va, yettẓalla? Ah, jamais. Muckila. Ɛla balkum ad hedreɣ f yiman-iw, iɛreq-iyi wawal. Amek ara s-iniɣ i Rebbi? Err iman-ik deg umkan-iw, deg umkan n ccix. Yiwen yesɛa 60 sna, jamais yeẓẓul. Ad nẓall fell-as ɣef lǧanaza, c'est normal, c'est son droit. Walakin amek ara s-hedreɣ? Allahu akbar. A sidi, amexluq-agi Rebbi ur yesɛi ara lweqt. Ini-d amek ad tɛuggneḍ nta ṣṣeḥ. Ad tɛuggneḍ. D lweqt ur yesɛi ara. Neɣ ulac acu i t-ismektayen. Ha-t-an teslam i ladan yurfaɛ. Lmut déjà tesmektay. Qbel ad immet netta mmuten imezwura. Normalement ad d-imekti, walakin l'ennemi déclaré, aɛdaw n Rebbi amcum-nni, cciṭan, ittkellix. Iqqar-as keččini 60 sna mazal. Déjà ṣayef. Déjà keččini mačči am imẓulla-nni, mi tt-tebdiḍ, gerrez-itt swaswa. Ṣaḥ? U yeqqar-asen tani, kunwi telham, keččini telhiḍ, ul-ik zeddig, ṣṣfa am waman, txuṣṣ-ik siwa tẓallit akked Remḍan, akked zzakat, akked lḥeǧǧ. لمن استطاع إليه سبيلا, wa mačči tubar d acu i t-ixuṣṣen. Ad s-ikellex, ad s-ikellex alamma yemmut, bqa ɛla xir.